Selamat datang Wilujeng Sumping di channel Yayan Hadianto alias Yan Kasmara. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih, hatur nuhun. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah, ha-ha-ha-ha, tertawalah, ha-ha-ha. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah, ha-ha-ha-ha, tertawalah, ha-ha-ha. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah, ha-ha-ha-ha, tertawalah, ha-ha-ha. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah, ha-ha-ha-ha, tertawalah, ha-ha-ha. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah, ha-ha-ha-ha, tertawalah, ha-ha-ha. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah, ha-ha-ha-ha, tertawalah, ha-ha-ha. Jangan meureun. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah, ha-ha-ha-ha, tertawalah, ha-ha-ha-ha. Wahai kau anakku
sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah, ha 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 ha, tertawalah, ha ha. Wahai kau anakku yang ku cinta, bermainlah sepuasmu. Biarlah ayahmu yang membayar, kau tak perlu bingung-bingung. Agar kau ceria, agar kau bahagia, tertawalah. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih, hatur nuhun.